Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ дахащэ. Дуней хъурейм гъащӏэ хабзэ щыхъуауэ къокӏуэкӏ махуэ къэунэхуар пщэдджыжьышхэкӏэ къыщӏадзэу. Ауэ щыӏэщ абы ауи гъунэгъуу темыт къэрал псохэри. Франджым, Испаным, Сербым, Италием, Бельгием, Австралием пщэдджыжьышхэр уэим ящӏкъым, зэмани ирагъэхькъым. Бразилием деж ар къэхьэуэ ӏубыгъуэ зытӏукӏэ зэфӏагъэкӏри йожьэж. Ауэ Урысейм и деж пщэдджыжьышхэр зыми пащӏкъым икӏи я ӏэнэр сыт щыгъуи къекъутэр щэ, кхъуей, шатэ, щӏакхъуэ теплъэ лӏэужьыгъуэхэмрэ епэрымэр къызыпих шей гъэвагъащӏэмрэ. Ар хуахь ди къэралым и щӏыуэпс гъэпсыкӏэ зэхэлъыкӏэм. Пщэдджыжь шхэгъуэми мыхьэнэшхуэ ират, адэкӏэ я махуэр къарурэ гукъыдэжрэ яӏэу ирахьэкӏын папщӏэ. Ауэ еджакӏуэхэр къапщтэмэ, ахэм я процент бгъущӏыр пщэдджыжьышхэ мышхауэ еджапӏэхэм, сабий ӏыгъыпӏэхэм йокӏуалӏэхэр. Хуэзэхэкъым, жей ӏэфӏым нэхъыбэрэ хэтмэ, нэхъ къыхах. Арами, ахэм фӏыуэ ящӏэр еджапӏэ пщэфӏапӏэхэм деж уи ӏэпэ-лъапэр дэпшхын хуэдэу ерыскъыр зэраупщэфӏыр. Нобэ ди хьэщӏэщ зи пщэдджыжьышхэр хьэзырыхэ, пщафӏэ гъуэзэджэхэу Уэйокъуэ Муминатрэ Шуйдымхэ Зейтунэрэ. Къеблагъэхэ, фи пщэдджыжь фӏыуэ пщыдоӏэ. Нэхъыфӏыжу. Хьэзырыпсу, епэрымэр къыпихыу пщэдджыжьышхэри къытхуэфхьащ. Къыджефӏэну дыхуейт, фэ сыт хуэдэ мыхьэнэ ефтрэ пщэдджыжьышхэм, фэ сыт щыгъуи сабийхэр фогъашхэ, сабийхэм фадолажьэ. Нобэ вгъэхьэзырар сыт езыр зиӏысыр, и гугъу къытхуэфщӏ, сыткӏэ сэбэп яхуэхъуну ахэр сабий цӏыкӏухэм? Пщэдджыжь фӏыуэ, Муминат. Зэрыкъэралу пщэдджыжькӏэ шхэуэ-тӏэ, дэ ди къэралым къызэрекӏуэкӏыр аращи, пщэдджыжьышхэ дошхэ, ди махуэр адэкӏэ идогъэкӏуэкӏ. Ди сабийхэри ахуэдэ къабзэщи, ди школым нокӏуалӏэ, пщэдджыжьышхэ и ныкъуэр шхауэ, и ныкъуэр мышха хуэдэу, щхьэж зэрыхузэфӏэкӏкӏэрэ, щхьэж и къару зэрихьымкӏэ сэ сцӏыхурэ. Аращи, дэри зэрытхузэфӏэкӏкӏэ нэхъ ӏэфӏу дызэрыпщэфӏэным, нэхъыфӏу зэрахуэтщӏыным, къэуат щӏэлъу ерыскъыр къазэрыхутедгъэувэным хуабжьу дыпылъщ. Дэ нобэ мис запеканкэ жыхуиӏэр къыфхуэтхьа, ар кхъуей хэгъэкӏым къыхах. Абы хуабжьу къэуат къыует. Пщэдджыжьым ар ядогъэшх. Дэ ядгъэшхынухэр щызэхалъхьэкӏэ псори хэлъу щытын хуей ди ерыскъы дупщэфӏам. Урыскӏэ жыпӏэмэ, я витамини, я калорийности сыти псори иӏэу щытын хуей, ар къэуат щӏэлъу сабийм махуэм и махуэр жэщ хъухункӏэ, шэджагъуашхэ къэсыхункӏэ, сэ сцӏыхурэ къару иӏэу, адэкӏэ тыншу еджэфу, махуэр игъэкӏуэным щхьэ. Апхуэдэу зэхалъхьауэ щытщ ди меню дызэрыпщафӏэхэр. Къэралым къытхурегъашэ ерыскъыхэр япэм ахъшэ яту къашэу щыта, иджы ахэр псори бесплатну къэралым и программэкӏэ къыхуашэхэ, сабийхэр фӏы дыдэу ягъашхэхэ. Езы сабий цӏыкӏухэм сыт-тӏэ нэхъыфӏу ялъагъур, сыт нэхъ зыщыгуфӏыкӏыр? Сабийхэм Тхьэ арэзы къахухъу, куэдыр фӏыуэ ялъагъу. Мис мы запеканкэ дыдэр, например, фӏы дыдэу ялъагъу. Иджыри тӏэкӏу къыдэптыжкъэ жаӏэу сабийхэм къыщыджаӏэкӏэ, дэри догуфӏэ, сыту фӏыт сабийм игу щрихьакӏэ, фӏыуэ тщӏауэ къыщӏэкӏын жыдори, дэри тщогуфӏыкӏри, нэхъри нэхъ дазэрыпылъыным, нэхъри гухэлъытэ гуэрэ сабийхэм зэрайттыным дыпылъу, дэри доупщэфӏхэ. Адрей дупщэфӏхэм пэмыщӏуи куэд фӏыуэ ялъагъу сабийхэм, ауэ иджысту сабийхэм нэхъыфӏу ялъагъур джэдылым къыхаха ерыскъы лӏэужьыгъуэхэр нэхъыфӏу ялъагъухэ. Фэ фи унагъуэм къыщӏэкӏ сабийхэм пщэдджыжьышхэ ящӏрэ, хуэзэхэрэ, тегъэчынауэ абы фытет пщэдджыжьышхэншэу ахэр къызэрыщӏэмыкӏыным? Дэ ди сабийхэр фӏырыфӏкӏэ пхуэшхэхэкъым, пэжыр жыпӏэмэ. Абы папщӏэ дэ еджапӏэм накӏуэмэ, пщтыру, ӏэфӏу зэрыдгъэшхэным дыпылъхэщ. Къару ягъуэтыным щхьэкӏэ къэуат зиӏэ шхыныгъуэхэр ядогъэшх. Фэркӏэ уасэ нэхъыщхьэр сыт сабийхэм къыфхуащӏу? Сабийм Тхьэ уигъэпсэу нобэ ӏэфӏ бупщэфӏар жэуэ къыджаӏэмэ, абы нэхъ уасэ нэхъ ин щыӏэкъым. Ауэ ди сабийхэр Алыхьыр арэзы къахухъухэ, къыщӏохьэхэ, нобэ сыту ӏэфӏу фщӏа, иджыри тӏэкӏу къыдэфтыжкъэ щыжаӏэкӏэ, дамэ къыттекӏауэ долъатэ, сыту фӏыт сабийм ягу ирихьу дыщыпщафӏэкӏэ жыдори. Нтӏэ, мис апхуэдэу фи гур зэӏыхуауэ фи ӏэнатӏэм фызэрыпэрытырагъэн текӏуэныгъэм фыхуэзышари. Мыр илъэс зыбжанэ хъуауэ йокӏуэкӏ мы зэпеуэныгъэр. Еджапӏэ пщэфӏапӏэхэм я зэпеуэныгъэ, ахэм я нэхъыфӏ дыдэ жэуэ. Фэ ахэм я нэхъыфӏ фыхъуа мы гъэм, дауэ фыхыхьа зэрыхъуар, къызэрыфцӏыхуар езыр зэрекӏуэкӏыр и гугъу къытхуэфщӏыж. Абы дызэрыхыхьа хъуар ара, Хьэбэз районым зэпеуэныгъэ иригъэкӏуэкӏт. Школу дэту къуажэ къэскӏэ хэт и столовэ нэхъыфӏ жоуэ ирагъэкӏуэкӏти, Алыхьыразэ къыхухъу, ди унафэщӏ Уэрзэлы Ларисэ дытригъэгушхуэри, фыхыхьэ, девгъэплъ фхузэфӏэкӏым жери щыжиӏэм щыгъуэ дыхыхьа хъуа апхуэдэу. Дыхыхьэри районым къыщытхьа хъуа. Япэ текӏуэныгъэр къыщытхьым щыгъуэ, нтӏэ адэкӏэ республикэмкӏэ фыкӏуэнущи, деплъыну адэкӏэ фхузэфӏэкӏри жари, республикэми дыкъагъакӏуэри, республикэм екӏуэкӏыр зэрыщытыр арат. Хэт и школи, хэт нэхъ хузэфӏэкӏ, зым хузэфӏэкӏыр адрейм къыӏрихыну, абы хузэфӏэкӏыр адрейм зэрагъэцӏыхужу, зэплъыжыну, зей нэхъыфӏыр къыхахыну. Ахуэдэ мыст екӏуэкӏри, Дэрикӏи сэ сцӏыхурэ, дэ дей гуэри ядгъэлъэгъуа, езыхэм яй гуэри къаӏитха, ахуэдэу дызэпрагъауэри, къэтхьауэ жаӏэ япэрей увыпӏэри сэ сцӏыхурэ. Гуп дапщэ фызэпеуа зэрыхъумкӏэ? Гупу пщыкӏутӏ хъутхэт. Ауэ абы тӏууэ гуэшат. Къалэм щыщхэр щхьэхуу кӏуэт, къуажэм щыщхэр щхьэхуу, школ щхьэхуу гуэшауэ апхуэдэу щытти, дэ къуажэм щыщхэра къыздэтхьар. А вгъэзащӏэ теплъэхэр зэщыщт, е ахэри зэщхьэщыкӏрэт къалэмрэ къуажэмрэ? Къуажэм дыупщэфӏхэри къалэм яупщэфӏхэри дызэхуэдэт. Школым сабийхэм ядгъэшх ерыскъыгъуэм щыщ дупщэфӏри къэтхьа, абы дытепсэлъыхьыжа, яжетӏа абы сэбэпыныгъэу сабийхэм ятхьэлӏэр Дытекӏуа арати, псори фӏы дыдэу дыщӏа. Зы бгъэдыхьэгъуэу екӏуэкӏа е гуэшауэрэ екӏуэкӏа? Зы бгъэдыхьэгъуэу екӏуэкӏакъым. Япэ щӏыкӏэ спутник жыхуиӏэ мыстым драшалӏэри, абдежым ди столхэр дгъэдэха, абдежым зэпеуэныгъэ екӏуэкӏхэт. Уи кухнер зэрыпӏыгъын хуейри, къабзагъэр, хуэныкъуэр, хуэмыныкъуэр, дэнэ щытыпхъэр, щымытыпхъэр, ахэмкӏэ упщӏэхэр къыуатхэт. Сабийхэм ябгъэшххэм бупщэфӏа къэсыхукӏэ хэлъын хуей къэуат зиӏэ хэлъу хъуам псоми утепсэлъыхьын хуейт. Абы пэмыщӏу абы драшри, Модкӏэ пщэфӏапӏэу здрагъаджэ пятый лицей жыхуиӏэм дашэри, абдей ерыскъы зэлӏэмыщӏыгъуэхэр къыдатри, абы къыхэпщӏыкӏыу бупщэфӏын хуейт. Къыдатынри дыцӏыхутэкъым, дыщӏынри дымыцӏыхуу драшэлӏа. Абы урашэлӏа иужькӏэ а къыуатам калькуляцэ урыскӏэ зэрыжаӏэр, калькуляцэр бытхыу, а къыуата ерыскъыхэм къыхэпхын хуейти, Абы сэ сыкӏуа Зетунэ мыбыкӏэ щыӏэу мыбы я мыстхэм псоми тепсэлъыхьахэ. Абдежым сэ джэд къызат, дэщӏыгъун хуей гуэрэхэр къызатхэри, къыхэсщӏыкӏри абдеж щызупщэфӏа. Сыт яхуэпщӏахэр-тӏэ? Сабийм нэхъ мыст зыхэлъын гуэрэхэр пхъыти, бжьынти и кӏуэцӏым илъу джэд упӏэпӏам къыхэщӏыкӏауэ, зэхуэшыхьауэ, удзыгъэ къэкӏыгъэ куэд гъэвауэ ахэр абы гуэлъу, къэуат щӏэлъу къыхэсщӏыкӏри яхутесхъуфа. Ар еджапӏэм щывупщэфӏхэм ещхь дыдэу щытын хуейт е уэ уей гуэри хэплъхьэ хъунут? Дауэт зэрыщытыр а Хьэуэ, щӏыпӏэм деж? ещхьыбзу щытын хуейтэкъым, ар щӏекӏуэкӏыр арат. Мис апхуэдэу джысту сабийм нэхъ яшхыну зыхуей, нэхъ фигу ирихьу фэ ядэфлъэгъуауэ хэфлъхьэф гуэрэ, ауэ фимыкӏыу. Мыгъэжьауэ, куэд хэмылъу, сэ сцӏыхурэ, апхуэдэу дыпщэфӏри тетгъува. Дыцӏыху гуэрэхэри тӏэ нэхъ яшхыу дигу ирихь гуэрэхэри хэтлъхьахэ. Мис апхуэдэу зым ищӏар зым деплъыжурэ. Шэджагъуашхэ къудейт фупщэфӏын хуейр е зыгуэр и гъусэн хуейт? Шэджагъуашхэ къудейт дупщэфӏын хуейри, шэджагъуашхэ дупщэфӏа. Зейтунэ, уэ Муминат и пщэфӏам укъытепсэлъыхьыжа? Дауэ зэрекӏуэкӏар ар? Дауэ щытын хуейт езыр? Презентацэ и гъусэт, имыгъусэт, ауэ псалъэ къудейуэ фрипсалъэрэт? Зэрызэхэтам и гугъу къытхуэщӏ. Атӏэ, блюдэ ерыскъы бупщэфӏам углеводы, жиры, а белки ахэм хэлъын хуейр, ахэм хэплъхьэхэр, ахэр псори жыпӏэн хуейт. Абы сабийм. И ахэр хэплъхьэмэ и сэбэпу, сабийм и сэбэпу къекӏыр. Мис ахэр жыпӏэн хуейти жытӏа, жысӏа-тӏэ. Нтӏэ, гуп къекӏуэлӏахэм яхэта фэ вгъэщӏэгъуэ гуэрхэр къэзыхьа, зыупщэфӏа, зыгъэдэха? Фӏыуэ ящӏахэ псоми, псори егугъуахэ, дэ дызэрегугъуам хуэдэу-тӏэ, ауэ дэ нэхъыфӏ къахэкӏакъым. Текӏуэныгъэр фэ къыфхуагъэфэща сытми? Сыт къыфхужаӏар-тӏэ жюрихэм фупщэфӏа шхыныгъуэхэм щеплъым, щыхэӏэбэхэм? Хуабжьу къытщытхъуахэщ, Тхьэ фигъэпсои къыджаӏа, хуабжьу ягу ирихьа. Сыт къыфхуихьыр мис ахуэдэ зэпеуэныгъэхэм-тӏэ фэ еджапӏэм фыщолажьэ, сабийхэм фахуопщафӏэ, куэд дыдэрэ мис мыхуэдэу къалэ зэпеуэныгъэхэм фхэтыфу къыщӏэкӏынкъым. Сыт зэвгъэлъэгъуа адэкӏэ сэбэп къыфхуихьыну? Дэ сыт щыгъуи ухэтыфкъым, ауэ дэ дыщеджам щыгъуэ дэ ӏэджи щӏа 30 лет хъуауэ долажьэ-тӏэ. Зыгуэри, щӏэ гуэри къыхохьэ, пэмыщӏ гуэрэхэри сабийхэм нэхъыфӏу ялъагъу гуэрэхэри къыхохьэ. Мис ахуэдэ зэпеуэныгъэм укӏуэхэмэ, пэмыщӏ гуэрэм иупщэфӏа гуэри, а, мыри быщӏмэ фӏы хъуну тӏанэ жыбори, ари къапыбоххэхэм, зыгуэрэ зэрыхэплъхьэным упылъщ, зыгуэрэ сабийм нэхъ фӏыуэ игу ирихьу зыгуэрэ зэрыхэтлъхьэным сыт щыгъуи дыпылъщ. Нобэ мыр ягу ирохьри, мыр яхуэтщӏын, а ягу иримыхьыр нэхъ мащӏэрэ дыщӏын жоуэ, мис ахуэдэу долажьэ. Дэ еджапӏэр къапщтэмэ, сабий пщӏы бжыгъэ фогъашхэ. Сабийхэр псори зэщхькъым, ахэр унагъуэ зырызыхэ къокӏхэ. Зым бжьыныр хэлъу фӏэфӏкъым, зым пхъыр такъыру хэлъу фӏэфӏкъым. Дауэ фыпэщӏэт абы, дауэ фадэгъуэгурыкӏуэрэ, фупщэфӏыр псоми яшхыу дауэ вгъэпсрэ? Дупщэфӏыр езыхэр мэлъаӏуэ, сэ пхъыр нэхъ мащӏэу къызэпткъэ щыжаӏэкӏэ, дэри-тӏэ сабийм ишхыну зэрыхуейм хуэдэу догугъу езым зэрыфӏэфӏу еттыну. Щхьэж зэрыхуейуэ, зым пхъыр нэхъыбэу къызэфт жиӏэмэ, тӏэкӏу пхъыр нэхъыбэу идот, адрейм пхъы сыхуейкъым жиӏэмэ, пхъыр нэхъ мащӏэу идот. Зэрыхъукӏэрэ дадокӏуэкӏ. Къыщӏыхьэ сабийхэр зэщхь-тӏэ гъэ къэс щӏэ къыхохъуэ. Я шхэкӏэ, я шхын бгъэдыхьэкӏэ фӏыуэ ялъагъухэр зэщхь, зэмыщхь. Дауэ къызэрекӏуэкӏыр? Япэ къыщыкӏуэкӏэ, садикым къикӏауэ япэ къыщыкӏуэкӏэ, тӏэкӏу мыхьэмышх гуэрэ ящӏын хуэдуи защӏ. Арщхьэкӏэ зэ-тӏо щеплъкӏэ, щашхкӏэ ягу ирохьыжри, Пари кърамыну яшх. Сыт щыгъуи, псом хуэмыдэу, адыгэхэм я мызакъуэу Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм ерыскъым хуабжьу пщӏэ худощӏыр. Е дэфлъагъурэ мис а ерыскъым пщӏэ хуэщӏыныр, е евгъасэхэрэ здэвгъашхэм сабийхэр дауэ зэрыщытыр? Тӏэи абыи богъасэ, егъэджакӏуэхэр хуабжьу пылъхэщ мис а щагъашхэхэкӏэ а ерыскъым пщӏэ хуащӏыну, ирамыкӏутыну, ирамыдзыхыну, кърамынэжыну. Дахэ цӏыкӏуу зэрыпылъыным хуэдэу егъэджакӏуэхэр хуабжьу япылъхэщ. Ди школыр зэрыщыткӏэ егъэджакӏуэхэри, ди унафэщӏхэри пу мэшэлыхьхэ Алыхьым и шыкур, дызэгурыӏуэу, сабийхэми гурыӏуэу, езыхэри фӏы дыдэу дызэдолажьэхэ. Тӏэ дэ доупщэфӏри абы ядот, аткӏэ щашкӏэ ящхьэщытыжыр езы егъэджакӏуэхэра. Нтӏэ, еджапӏэм деж щывупщэфӏыр зы, Ар хэлъыпхъэхэр хэлъу зэгъэзэхуауэ фыбгъэдохьэ абы. Фи унагъуэхэм де фи пщэдджыжьышхэхэм сыт хэвгъэхьэхэр? Дауэ къызэрекӏуэкӏыр, сыт нэхъыфӏу ялъагъур фи унагъуэхэм де пщэдджыжьышхэу? Унагъуэхэм де дэ дыадыгэ унагъуэхэщи, тӏэ пщэдджыжькӏэ хуей лэкъум пщтырыр гъэжьауэ, шатэр и гъусэу, кхъуейр и гъусэу, ахуэдэу яшхыну пщэдджыжьым жьыуэ яхутебгъэувэу фӏыуэ ялъагъухэ. Тхузэфӏэкӏмэ дэри ар дощӏ, ауэ дэ жьыуэ дыщӏокӏри ди лэжьапӏэм докӏуалӏэ. Щытхузэфӏэкӏым яхудощӏ, щытхузэфӏэмыкӏми сэ сцӏыхурэ дыщыдэс махуэхэм зэрахуэтщӏыным, ди сабийхэми я гур къэдгъэхун хуейкъэ-тӏэ, ахэми зыгуэрэ зэрахуэтщӏыным дыпылъхэщ. Зейтунэ. А лэкъум хуабэр псоми фӏыуэ ялъагъу къызэрысщыхъумкӏэ. Лэкъум хуабэ, шатэ свежэ, кхъуей тӏэкӏур. Дэ яхузэрахуэдупщэфӏыным, Людэ зэрыжиӏащи, я гур къызэрытхьэхуным, ди сабийхэм фӏыуэ зэрыдгъэшхэным дыпылъхэщ. Тӏэкӏу сыхуейт фи сабиигъуэм вгъэзэжыну. Дауэ екӏуэкӏырт апщыгъуэм фи пщэдджыжьышхэхэр? Ди пщэдджыжьышхэ апщыгъуэм дызгъашхэхэр ди нанэхэрат-тӏэ. Мис апхуэдэу тетт, мис апщыгъуэм къыщежьа хабзэу къекӏуэкӏыу къыщӏэкӏынт-тӏэ, япэрейхэми аракъэ зэрыщытар, щхьэж и унагъуи адыгэ унагъуэ, мис ахэр псори тету къекӏуэкӏа, уи хьэтыкъыр тету, лэкъумыр тету, шатэр тету. Дэри апхуэдэу ди нанэм дыкъигъэтэджт, ахэр псори тету дигъашхэти, нтӏанэ еджапӏэм декӏуалӏэхэт. Ди ныбэ изыбзэу махуэм тшхэн хуейуэ дымыцӏыхужу щыхъуи хъут. Ди сабиигъуэр-тӏэ ахуэдэурэ екӏуэкӏащи, дэри тхуей, апщыгъуэм дылъэгъуар иджы ди сабийхэм ядгъэлъэгъуэну тхуейщи, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ дэри ядгъэлъэгъуэну дыпылъщ ахэр. Зейтунэ, уэ сыт уигу къинэжар? Ди анэм сыт щыгъуи тезэчкӏэ жаӏэу щыта, тезэчкӏэ гъэжьауэ хьэтыкъыр тхуигъажьэт, щӏакхъуэр тхуигъажьэт, къалмыкъ шейр, адыгэ кхъуейр, адыгэ шатэ свежэр. Техуауэ, ахуэдэу пщэдджыжькӏэ ахэр хьэзыру дыкъагъэтэджти, фӏы дыдэу дышхэт ди ныбэ изуи, махуэ псом абы диӏыгът, къэуат щӏэлът. Иджы дэри мис ахуэдэу къалмыкъ шейр зэредгъэфэным, адыгэ шхыныгъуэ ди сабийхэм зэрайдгъэшхыным дыпылъщ. Махуэр зэрекӏуэкӏыр пщэдджыжьыр зэрыщӏэбдзэрауэ жаӏэ. Дауэ фыпежьэрэ фэ пщэдджыжь къэунэхуам? Сыт хуэдэ гупсысэхэр, сыт хуэдэ гукъэкӏхэр фиӏэу абы хуэвунэтӏрэ? Пщэдджыжьым дыкъэтэджамэ, ди сабийхэр узыншэу, шхыныгъуэ ӏэфӏкӏэ дгъашхэу, гукъеуэншэу, сабийхэм щӏэщыгъуэ гуэрэ яхуэтщӏащэрэт жытӏэу, мис ахуэдэу жэш дощӏ. Муминат, Зейтунэ, Тхьэм фигъэпсэу фыкъызэрытхуэкӏуам папщӏэ фи зэман къэвгъанэу, фи текӏуэныгъэми хуабжьу дыдогуфӏэ, адэкӏи ехъулӏэныгъэ фиӏэу, гукъыдэж фиӏэу иджыри куэдрэ ерыскъы хуабэ зи сабийхэм езыгъэшхыным ящыщ Тхьэм фищӏ. Тхьэм игъэпсэу. Псэу. Ди нэтыным адэкӏэ пыдощэ. Илъэс щэ ныкъуэкӏэ гъэсакӏуэ-ущиякӏуэу, лӏыщӏыгъуэ ныкъуэкӏэ унагъуэм и хъумакӏуэу, илъэс блыщӏрэ тхурэ хъуауэ щӏы хъурейр ӏуэхуфӏхэмкӏэ игъэнщӏурэ, нобэм къынэсащ зеикъуэдэс Къэрэшейхэ Володя. Къикӏуа гъуэгум гукъыдэж хэлъу дытришэжащ къуажэм и щӏэблэм я гум имыху узэщӏакӏуэм, ныбжьэгъуфӏым, дадэ гумащӏэм. Ноби жыджэру гъащӏэм хэпсэухьым. Не толкай. Раз, два, три. Думыкъузыхьа? Хабзэ. Давай. Вот, молодец. Зыгъэпсэхугъуэ зэманыр и фӏыгъуэ дыдэу йокӏуэкӏ. Ауэ илъэс щэ ныкъуэ хъуауэ щӏэблэщӏэм и гъэсакӏуэу зи гъащӏэр къэзыхь Къэрэшей Володя и пщӏантӏэр зэи цӏыхуншэ хъукъым. Текӏуэныгъэм хуэпабгъэ сабийхэр къепщӏэкӏауэ и гъащӏэр ехь. А гъащӏэр Володякӏэ йокӏуэкӏ гъэщӏэгъуэну, гугъуехькӏэ псыхьауэ щытами, сыт щыгъуи цӏыху лъагъуныгъэр ипэ иригъэщу. Езыр спорт лӏэужьыгъуэ бжыгъэм хуэӏэрыхуэу, ӏэпэтопми лъапэтопми хуэӏэзэу къекӏуэкӏащ, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тӏурэ гъэ лъандэри сабийхэр боксым хуегъасэр. Ипэхункӏэ ар дихьу щытащ ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм, иужькӏэщ улахуэ кърату и лэжьапӏэ дыдэ щыхъуар. Ауэ зэи хущӏегъуэжакъым Зеикъуэм и ныбжьыщӏэхэм яхилъхьа гуащӏэм. 50 летым щӏэздзэри, дауэрэ сщӏыжыну сщыгъупщэжагъэ жысӏэурэ, вот 25 лет. 75-летие схуащӏа турнир ящ Хьэбэр, мис си первый ученикхэм. А так шыкур сыщӏегъуэжакъым. Дэнэ щыӏами, дэнэ сымыкӏуами, гуэрэм и жагъуэ мыри угъурлыуэ къыщӏэкӏынт, не без этого. Цӏыхуфӏхэм сыпэщӏэхуа, цӏыху ӏей къыспэщӏэхуакъым. Илъэс къэс сэ, сэ первэ хункӏэ а 40-50-р къакӏуэт. Ахэри стройкэми сылажьэт. До четырех е мобдей 4 часа. Си лъакъуэ слъэфу сыкъэкӏуэжт мыри, ауэ хьэлъэ, ауэ. Мис мыр рукопашник Озов Эдик. Мыри призер России, мыри Гуэдзэхэ яйщ Аслъэн. Ари, ари фӏыуэ щыта. И илъэс блыщӏрэ тхум щыщу тхущӏыр Володя екӏуу къыдрихьэкӏащ и щхьэгъусэ Фатимэ. Нобэ ар нанэ жьыщхьэ махуэщ, дадэ и пщӏэр фӏыуэ къыгурыӏуэу, гъащӏэм къахуигъэфэща псори зэдашэчу. Щӏалэгъуэ илъэсхэр напӏэдэхьеигъуэу блэлъэтри, бын насыпу я пащхьэ къиувэжащ, ауэ нанэ куэдрэ игу къокӏыж а насыпым и щӏэдзапӏэ хъуар. Абы адэ шыпхъу ди гъунэгъуу псэут. Абы гъунэгъуу псэути. Абы накӏуэт мыр. И абы япхъу сэ си одноклассницэт. Дызэбгъэдэсу апхуэдэу дыкъызэдэгъуэгурыкӏуэти, лъэданэ зэдэтщӏыжт, сэ дызэдэгъуэгурыкӏуэт, кином дызэдэкӏуэт, адэкӏэ-мыдэкӏэ дызэдэкӏуэти, мыр абы нэкӏуауэ дызэрихьэлӏа абдей. Дызэрихьэлӏэри, вниманиешхуэ естакъым. Сэ апщыгъуэм нэхъ сабийуэ нэхъ щыт, мыбы нэхъ возраст иӏэти, хьэщӏэу къэкӏуамэ, хьэщӏэу къэкӏуа, сэри внимание естакъым. Ауэрэ махуэ зытӏущ апхуэдэурэ дызэрылъэгъуа. Итӏанэ абы я хъыджэбз цӏыкӏуа си подругэ хуэдэр жиӏа, уэ жиӏа, ди Вовэ уедгъэшэну жери жиӏа. Итӏанэ хьэуэ, хьэуэ жысӏа, сэ сыдэкӏуэнукъым, сэ апхуэдэу сыхуейкъым, сэ игъащӏэм сымылъэгъуауэ жысӏакӏи возрасткӏи нэхъыжьу сыдэкӏуэнукъым жысӏа. Тӏэ деплъынкъэ жери жиӏа хъыджэбз цӏыкӏум. Арати, абдеж щыдуха сфӏэщӏа. Ауэрэ зэ кином дызэдэкӏуа. Кином дыкӏуауэ моуэ последнэу нэкӏуа, сцӏыхужкъым зэрыхъуар абдеж. Кином дэ дыбгъэдагъэхьат моуэ жыжьэу уи щхьэ фӏаудынут апщыгъуэм. Арати, кином дыкъикӏыжри тӏэкӏу зыгуэрхэр зэпыддзурэ дызэпсэлъа. Ара, кӏэщӏу жыпӏэмэ, махуищ тыншу зэрылъэгъуам арат зэрызэлъэгъуар. Ди насып зэхэлъти дызэрихьэлӏа. Хэт нэхъыбэу зэлъытар узэзэгъыныр? Дадэ. Щхьэ укъызэмыдэӏурэ сыт щыгъуи мыстыр. Володя къыхудэхуащ и сабиигъуэ, щӏалэгъуэ зэманым щыщ илъэсхэр и хэкум пэӏэщӏэу ирихьэкӏын. Икӏи куэдрэ игу къокӏыж а гъэхэм Зеикъуэм и бгыхухэм епщӏыхьу зэрыщытар. Аращ къигъэзэжа нэужьи зыщалъхуа къуажэжьым и щӏы-анэм и гур зэӏухауэ щытепсэухьыр. Гъатхэ пасэу щӏедзэри, и ӏэкӏэ иухуа хуабапӏэм пщэдджыжьыпэ сыхьэтхэр щрехьэкӏ, нащэрэ пӏэтрэжанрэкӏэ и унагъуэр игъатхъэу. Тӏэкӏуи уагъэдыхьэшхыу щызэпсалъэкӏэ ущеплъкӏэ, зэдэгъусэу, зэдэгушыӏэу, зым зым хъыбар щыжаӏэжкӏэ. Фӏыуэ плъагъуу уакӏэлъоплъ. ӏуэху ещӏэ, пщэдджыжьыпэу щӏэдзауэ пщыхьэщхьэрей нэгъунэ вообще щымытӏыси мэхъу. Е мыдэм теплицэм лэжьэну, е унагъуэкӏэ зыгуэр ищӏыну, мокӏэ и тренировкэм макӏуэри сабий цӏыкӏухэри тренировать ещӏ. Тренировкэ зыдигъэщӏа, зыхуейуэ дыкъришэкӏа, зыдигъэплъыхьа, ӏэджэми дригъэса. Зи дыщэ быным жьыщхьэ махуэ хъуауэ яхэс гъэсакӏуэ-ущиякӏуэм насып жыхуаӏэри псалъэ къызэрыгуэкӏхэмкӏэ къеӏуатэ. Ар уи щӏыналъэ уисыжу зи лъэпкъ щӏыхьым фӏэмыкӏ щӏэблэщӏэ пхуэгъасэмэщ. Атӏэ езым аращ и гъащӏэ псор зытриухуар. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ, дэтхэнэ зыми ар ӏуэхуфӏхэмкӏэ игъэнщӏыну къыщӏрекӏ. Махуэфӏ Тхьэм къывит. Фӏыкӏэ.